Шахмедов чап қанатке әне Джасур Хасановке. Хасановтан набаттеге кросс. Бұсавар қам яны күчілей болып кетті. Хеч тоғыры тақсымлай олмай әпті күчіне Хасанов. Бүгін өзі 4-ші өкі 5-ші маратон. Варшын үзатма көрепіз. Ва! Үқсап өтшілі мұқты. Күтілмә енді одды үзатма топ. Займовичке келіп түшті. Ва Займович. Анчей ақшы сермақ сүрлік көрісті епті. Бошкович келген адам бері. Демек, яна бір паған үйқарылашыға сабап болады. Құлып 9-ші орынге көтарылып алышы мүмкін. Қафлин құдытпілен фарқ қам көпайады. Яқшы имканият, яна Сұғдияна футболшыларды. Қасановтан пас, Займович ва дубал. 2-0. Сұғдияна қаршы құжымды өз вақтыны пойлады. Ва, ұндар ұнымлі пойдаланып қалды.